מען האט דערמאנט דא אז א טאג וואס בית דין הרג'עט עס האט מען זיי גארנישט געגעסן, ר' שלמה רובין דער טשעשינעווער רב פון קרית יואל האט דערציילט ער איז געווען א בחור אין ארץ ישראל און ער איז געגאנגען צוריק פארן איז ער געגאנגען צו די גבאי דער משה אריה פריינד בעטן א ברכה איז ער אנגעקומען דארטן צען דרייסיג ביינאכט זאגט אים דער גבאי אז ר' משה אריה האט זיך שוין אראפגעלייגט איז שוין געגאנגען שלאפן פאר די נאכט פארוואס ווייל מארגן איז דא א חליצה און ער פירט זיך אז ווען טאג וואס איז דא א חליצה גייט ער דורך גאנץ הלכות חליצה נאכאמאל ס'ר' דוד שמיל האט נאכגעקוקט ס'בערך צוואנציג סימנים אין אבן העזר, so מ'רעדט נישט דא פון סתם זאגן די ווערטער, ס'מוז עס דורכלערנען, און ממילא איז ער געגאנגען שלאפן פרי. twelve thirty רופט אים דער גבאי, קענסט שוין אריבערקומען, ער איז שוין אויף פאר די נעקסטע טאג, ער קומט אן, ר' משה אריה געהאלטן מיטן אין ברכת התורה, דער שלחן ערוך איז שוין געלעגן אויפן טיש, he was all ready to go ahead. זעט מען ער האט זיך צוגעגרייט צו טון, זאגט ער, מען הרג'עט איינער, ער האט נישט געגעסן, ער האט געלערנט, איבערגעגאנגען אלע הלכות, על כל פנים, האט אים געבעטן דארטן א ברכה, ער פארט צוריק, ער בעט אים ער זאל אים געבן א ברכה אויף אויף שמירת העיניים, ער גייט פארט צוריק קיין אמעריקא, אויפן וועג ער זאל האבן א ברכה אויף שמירת העיניים, האט ער געשמייכלט און האט אים געגעבן, ער האט אים שיין אנגעווינטשן, קען זיין דאס געדענקען די זיידעס דא וועלן געדענקען, יארן צוריק אין ווען מ'איז געגאנגען צוריק פארן קיין ארץ ישראל, פון ארץ ישראל האט מען געדארפט אריינגעבן די luggage א טאג פריער, געדענקסט אזא זאך? ווייל ס'דארף אריין טשעקן, ס'געווען א פלאץ אין ירושלים איז געווען א פלאץ ווי מ'האט אריין געטשעקט יעדער, ס'איז געווען multiple פלעצער. דאס געדענק איך געדענק נישט בארא פארק, כ'דענק די ארץ ישראל חלק. על כל פנים מ'האט שוין אריין געגעבן די luggage און די נעקסטן טאג איז ער געגאנגען צו די airport. ער קומט אן צו די airport זאגט אים די זאגט מען אה sorry ס'נישטא קיין פלאץ אויפן plane. זאגט ער איך האב שוין ארויף געגעבן די פעקלעך נעכטן, מיין פעקלעך זענען אויפן plane איך מוז צוריק פארן. מ'האט גערופן א supervisor, די supervisor קומט צוריק ער קוקט עס איבער זאגט ער די איינציגסטע פלאץ איך קען דיך געבן איז נאר די front row. נאר די front row, ס'איז אמאל נישט געווען קיין televisions ביי יעדע, קיין screens ביי יעדע איינס, ס'געווען איין גרויסע screen, so דער מענטש וואס איז געזעצן אין די front האט געהאט א stiff neck ביי די time ער האט געוואטשט א האלבע שעה, דער קען דיך געבן די seat אבער וועסט נישט קענען וואטשן גארנישט, האט ער געפילט די ברכה פון די צדיק איז מקוים געווארן, די שמירת עיניים ווערט געבעטן, האט דער אייבערשטער אים געהאלפן אז ס'זאל ס'זאל מקוים ווערן. so אויפן פסוק אין די פרשה, עין תחת עין, זאגט די תפארת שלמה, ס'איז ידוע אז יעדע פעולה וואס א מענטש טוט בעולם הזה, ברענגט א שפע מעולם העליון. זאגט פשט אין די משנה, דע מה למעלה, זאלסט וויסן וואס טוט זיך אויבן, זאלסטו וויסן דאס וואס קומט פון אויבן, ממך געשענט פון דעם וואס טוט זיך ביי דיר, וואס דו טוסט דא אויף דער וועלט. דאס איז מעין עולם הבא, זאגט ער, מעין, דורך דעם וואס א מענטש היט זיינע אויגן, קען ער צוקומען לעולם הבא, מעין לעולם הבא, ס'איז א play on words, really וואס דארט שטייט מעין מיט א אלף, אבער דא שטייט עס מיט א עין, איך מיין אפשר דארט שטייט, דארט שטייט מיט א עין, so פארקערט, so מעין עולם הבא, דורך היטן די אויג איז מען זוכה צו עולם הבא. ווייל דאס איז מרומז אין די פסוק, עין תחת עין, דורך דעם וואס א מענטש היט זיך זיינע אויגן, ברענגט ער אויף זיך א עינא פקיחא פון אויבן, א special שמירה עליונה אויף דער וועלט.